tempat yang makruh sembahyang di dalam tempat itu. Ini ada tempat apabila sembahyang di situ hukumnya makruh. Terpaksa kita hendak sembahyang berjauh pada tempat situ. Nah, karena berjauh dari tempat situ menjalani tempat yang lain, berarti kita mendudiakan sembahyang dari awal waktu. Itu kata apa? Sebab menjauhi si makruh itu tadi. Pahamlah? Nah, yaitu tempat nang biasa di situ orang bekerja maksiat. Nang biasa di situ orang bekerja maksiat. Beskop itu aja. Sembahyang di beskop situ makruh. Jadi kita nih keluar pada beskop mencari ya sembahyang ke tempat lain dulu. Mengenakan sembahyang dari awal waktu ini hukumnya la yadhurru takhir. Paham kan? Misalnya di tengah lapangan itu khusus orang sepak bola, orang berdangdut, makruh sembahyang situ. Istighosah kubra di lapangan kata kabul. Ada aja masjid. Wasayati dan akan datang pembicaraannya sembahyang yang makruh di tempat-tempat apa. Itu karena ada spesial khusus dari di kitab sini juga, yaitu watukrahus sholatu fil mazbalah wa fi anu wa fi anu. Ringkasnya wasayati ini fi makruhatus sholah. Pada pasal nang dimakruhkan sembahyang khusus ada kan pembicaraannya. Nah, apabila sembahyang kayak ini makruh, apabila sembahyang di sini makruh. Ini kitab ini kan ajaib. Kitab fikih yang kita baca ini ganjil. Cuma sayang awak ini penggaringan dulu jenela. Awak nih penggaringan, padahal nang cagar dibaca ini sudah disiapkan di rumah kitab nang no. Sudah disiapkan nang rami-rami kitabnya. Nang goraib tah nang ganjil cuma awak penggaringan. Kada kau dia apa-apa lagi kistanya ini. Kista nang di dua belah ginjal luar dan dalam ini kenapa dia apa lagi, tambahan lagi di ginjal kanan ada batu, kada kawa dikeluarkan batunya, dikeluarkan kada kawa, baik dioperasi maupun ditembak kada kawa, sebab si kista itu terima halangan. Limbah itu ucus pulang, bangkak, radang ucus. Nah, sakit banget, bangkak. Ucus bangkak sedikit, pina besenam, sakit aja lah. Atau sembahyang kah, duduk lalu berdiri, sakit banget tuh. Tegantar-gantar itu sakit. Limbah itu ditambah ulang kista, andaknya di liver. Ini kada kawa dia apa-apa pulang mana? Sebab liver ini kada boleh luka. Apabila luka keluar darah di montong, jiun. Umur ulang 62 lebih, parak sama lawan Rasulullah SAW. Jadi anak tahan
Tinggal lagi doa itu aja lagi. Doa muslimin muslimat. Itu aja lagi, apabila banyak yang mendoakan, insya Allah. Sebab kita yakin doa itu manfaat. Nah, doa aja lagi. Kalau secara ilmu kedokteran, kalau dia lagi ke dunia manapun dibawa ke Belanda kah, dibawa ke Beijing kah, dibawa ke Australia kah, nah, sudahnya Singapura aja. Makan bubur 2 suapan langsung keluar. Untung makan itu kada lawas, keluar bubur tu. Makan obat pulang kada lawas, obatnya keluar. Babigi obatnya keluar. Sinya utusnya kayak gitu. Malam tadi semalaman kada guring, sakit mana? Panasnya 39, harap 40 panas. Bakiau dokter malam tadi pukul 2:30 disuntik. Sekira mau terguring, sekali menggigil pulang kedinginan sampai subuh. Besok tadi sakit pulang. Tapi ini alhamdulillah kau turun lah. Doakan aja mudah-mudahan Tuhan yang bersifat kudrat lawan iradat lawan qiyam binafsih. Itu mudah-mudahan Tuhan yang menyembuhkannya. Sebab lawan Tuhan itu kadang baratnya sutil berataan lawan Tuhan. Wa kaqalili aklin wa kalamin urfan, dan misal lagi kakhurujin lawan kaqalili aklin wa kalamin, seperti sedikit makan dan sedikit berpendar, itu kadang merusak akan mengerjakan sembahyang di awal waktu. Jadi kalau sudah kita masuk waktu lalu bersuci, penutup aurat, lalu bang komat, makan dulu sedikit-sedikit, omong pulang setumat-tumat, kalau apa-apa, artinya tetap aja di awal waktu malamnya itu. Urpanan, ya kan? Artinya pada kebiasaannya orang tanah memadahkan itu ngarannya jar sedikit aja, ya kah? Itu urupan ini kembali kepada si koler aja dia. Walhasil anna kulla ta'khirin fihi tahsilu kamalin khala anhu taqdimu yakunu afdala. Ringkas kata bahwa setiap gawian mengakhirkan sembahyang dari awal waktu, tapi fihi padanya pada si takhir itu tahsilu kamalin, menghasilkan kesempurnaan sembahyang. Pahamlah, lamun kita langsung sembahyang di awal waktu, kesempurnaan sembahyang ketinggalan. Lamun kita bakena dulu sembahyang, kesempurnaan sembahyang kita dapati, maka mengenakan itu hukumnya kada mengakhirkan sembahyang. Khala anhu yang kosong, anhu daripada kama at-taqdimu memdahulukan. Yakunu ta'khir itu afdala. Saudara, dombernya sembahyang misal makan tadi jalo. Namun sudah kita masuk waktu lalu kita bersuci lalu menutup aurat, sampai itu parut lapar juga.
lamun kada makan terganggu nggih pikiran kaganangan sup ayam eta. Jadi anu kaganangan terlibat sembahyang. Apalagi membaca subhanallah kena sup kaganangan supnya itu jadi makan aja dulu sedikit. Nah itu maka makan itu tadi menyempurnakan sembahyang kita kada kaganangan lagi makan tadi. Iya kan? Nah atau panggil dulu pendir ini membuka hati belocok-locok. Nah, bolo colon anak, bolo colon bini. Nah, dengan adanya locok, hati gembira, lalu sembahyangnya hafuk. Allahu Akbar. Nah, karena dilocok-locoi satu mat tadi dulu. Nah itu. Maka locok nang satu mat ini dengan makan nang sedikit itu tadi untuk menyempurnakan sembahyang. Maka itu ngarannya kullu ta'khir itu tadi afdal. Nah, afdal itu. Wa min dzalika ta'khir alladhi fihi tahsilu kamal. Annahu hal wasyar. Yusannu ta'khiru an awalil waqti, sunat mengakhirkan sembahyang zuhur an awalil waqti, dari awal waktu, lil ibradi, karena menunggu musim naung bil zuhri, dengan zuhur. Jadi kalau sembahyang zuhur darah rahat papanasannya benar hari, tapi ada syarat-syaratnya kena. Ini ada syarat-syaratnya kena berduri. Jadi kita sembahyang zuhur itu ada syarat-syaratnya kena. Nang bagusnya, nang afdalnya, bahkan sunat, yaitu dinaungakan dulu. Jangan parahatan nang papanasannya itu. Memang kalau nya kapanasan mana sembahyangnya balisah. Membaca takbirnya aja gini lah ya. Allahu Akbar. Namunnya sarik itu nang kaya orang makan atau meminum nang dimakannya itu panas maksudnya. Jadi banyak minum nang panas dari, alhamdulillah, ujar minta. Tapi kalau nang dikinumnya itu sedang panasnya, sedang dinginnya, alhamdulillah. Wah, hapuk gemilinya. Khairul umuri awsatuha. La ladzah fi harrin wala ladzah fi baridin, khairul umuri awsatuha. Ini makalah orang Hadramaut. La ladzah fi har wala ladzah fi barad, khairul umur awsatuha. Illal Jumu'ata, kecuali hari Jumat. Namun hari Jumat darah biar panas nang kayak maka tetap di awal waktu juga. Jangan diundur-undur. Kalau sembahyang Jumat kena aja lah kita 2:30. Jadi nang berjualan akur benar, jangan berjualan. Wa inna ma yusannu bi syurutin, ya kan? Hanya saja disunatakan ia sisa akhir zuhur tadi bi syurutin dengan beberapa syarat. Nah, syaratnya kaunuhu bil harri syadid. Pertama, keadaannya seseorang bil harri syadid, di musim panas nang bersangatan. Satu, wa kaunuhu bil baladil harri, dan lagi nang kedua keadaan inya di negeri nang sangat panas.
Nah, dua, wa kaunuha liman yusolli jama'atan, dan keadaan sembahyang zuhur bagi orang yang mengerjakannya cagar berjamaah. Ulang nih, wa kaunuha tuqamu fi mawdhi'in masjidin aw ghairihi, dan lagi angka 4 keadaan zuhur tadi didirikan di tempat masjid atau lainnya. Wa qaunihim, dan keadaan mereka, wa qaunuhum, dan keadaan mereka itu ulang yang kelima, yaqsiduna dhihaba ila mahallil ba'id, mengqasad akan pergi menuju tempatnya jauh, tempat sembahyangnya tadi jauh, anak berjamaah, ya kan? Jadi naung akan hari dulu. Sebab lamun lahatan papanasannya itu pulakan ke tempat yang jaga sembayangan tadi, kasihan pada gampangan bapaluhan tadi bang. Maka apabila kepanasan itu sembayang pada kau khusyuk. Nah, kada kau khusyuk, supaya jangan kepanasan diakali ya, misalnya bapak kopiah tahalang, baju kaos kutang, sempolan ke pinggang, umpama adalah nah, sekira ada angin nih, itu ngarannya luput juga. Nang aturannya sembahyang tuh bagus bagamis, ya kan? Nah itu tuh. Wa ayyakuna fi maji'i masyaqqatun tuzhibul khusyu'a aw kamalahu, dengan bahwasanya ditaswir kepada bait mendatangi tempat itu mahal masyaqqat yang menghilangakan dia, ya masyaqqat akan khusyuk atau kamalal khusyuk. Wa kaunuhum nang ka'annam yamsun ilaiha bisyamsi, mereka itu berjalan menuju tempat berjamaah tadi kada bakanaungan langsung karena matahari. Artinya namun ada kendaraan atau ada payung itu kada jadi masalah. Nah, lima sahha min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, idza ishtadda al-harru fa abridu bidh-dhuhri fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam. Hadis Rasulullah. Apabila bersangatan oleh panas, maka dinginkan dahulu baru sembahyang zuhur. Karena bahwasanya bersangatan panas itu adalah daripada faihi jahannam. Apa arti faihi? Ay ghalayaniha, ghalayaniha bipecil gain walam, ghalayaniha, ya kan, mengguraknya jahannam, wantisari lahabiha, dan artinya wantar napanya lahabnya, napa jar kita kalalatunya jahannam. Jadi apabila musim panas itu jahannam tadinya mengeluarkan huap jahannam. Nah, bulan Safar biasalah, bulan Safar tak biasa jahannam tuh meruapnya panas bulan Safar. Tapi kalau Rabiul Awal, Rabiul Akhir itu biasa sudah dingin, mulai dingin Rabi'. Jadi hari ini awal Rabiul Awal, tanggal 1 bulan Mulut hari ini. Hari semalam Arba Mustamir. Arba Mustamir artinya Arba Akhir Sobar.
Lalu dalla menunjukkanlah iya si hadis tadi bifahwahu dengan pahamannya hadis tadi ala annahu hal wasal la budda minasyurutil madhkurah. Artinya kalau boleh tidak daripada syarat yang di atas tadi. Sebab di dalam hadis tadi kan menunjukkan bahwa bersangatan panas. Nah jadi lalu syarat-syarat yang 6 di atas itu tadi itu dipaham di dalam hadis tadi. Fala yusannul ibradu fi ghairi siddatil har. Maka tidak disunnatakan menaungakan sembahyang zuhur lamun kada bersangatan panas. Lamunnya musimnya kada bersangatan panas, kada usah sembahyang zuhur benaung-naung dulu, kerja aja langsung di awal apa waktu minta. Walau bikutrin harin, sekalipun dikutur artinya di negeri yang panas, tapi musimnya bukan musim panas. Wala bikutrin baridin, atau memang di negeri itu dingin, kada usah lagi sembahyang zuhur mencari yang dingin lagi, yang nahung lagi, sudah dingin juga. Atau mu'tadilin, atau seperti di Indonesia ini kan mu'tadil artinya apa? Pertengahan. Kita di Indonesia ini panasnya sedang, dinginnya sedang. Wa in ittafaqa fihi shiddatu harrin, sekalipun sekali-sekali bisa juga panasnya menyangat. Jadi tetap aja kalau di Indonesia ini bagus sembahyang zuhur di awal waktu juga. Atau misalnya di negeri yang panas juga, musimnya panas juga adalah, tapi sembahyang serongonan, oh langsung aja di awal waktu sudah. Serongonan aja, ada berjemaah juga. Nah, apabila sembahyang serongonan ini pada berjamaah, nah di sini ada hadis Nabi di dalam khutbah akhir. Khutbah Nabi yang terakhir waktu kepala silin bebabat, batis silin sudah bahirikan. Puja silin selama ikam sembahyang berjamaah, senantiasa ikam bersatu. Jadi Nabi itu menganjurkan kepada Ansar dan Muhajirin supaya bersatu. Jalannya supaya bersatu Ansar Muhajirin, sembahyang jangan serongonan, sembahyang berjamaah. Coba kita melihat di Makkah itu masjid sebuah aja, berataan di Masjidil Haram sembahyang. Di Madinah sebuah masjid, berataan sembahyang di Masjid Nabawi. Kuat kada Islam bersama. Baik. Lamun sudah masing-masing sembahyang, ujar nang laki lawan nang bini, surung jaikam dulu. Ujar nang bini, surung jaikam dulu. Jadi jangan anak napa mak, napa bah, bunyi bersurung, surungan napa nang disurung. Sembahyang selama kamu sembahyang berjamaah, kamu bersatu. Sudah tentu aja. Kalau kada uzur ya, kalau tamunnya uzur ngarannya kan uzur. Napa uzur jamaah ada kena khusus membicarakan pasalnya uzur. Apabila kayak ini uzur, apabila kayak ini odur. Ada kena pembicaraan itu. Wala liman yusalli munfaridan au jama'atan tapi bi baitin, atau berjamaah juga tapi dalam rumah sembahyang.
berjamaah kada perlu mahadang dingin lagi, sebab sudah dalam rumah juga sudah ada atap nang menaungi, sudah ada. Nya dua kaul kalau sembahyang itu kan di masjid berjamaah ya kalah. Nah, babinian yang bagus di rumah aja. Nah, itu. Lalu kaul kedua apabila uzur kada kawa turun ke masjid, di rumah berjamaah. Minta di rumah berjamaah. Mun sembahyang di rumah berjamaah kada usah mahadang nang naung lagi, langsung aja gawe salat. Ya kan? Langsung aja. Cuma lamun di rumah berjamaah, mungkin anak kita itu kada pindah dulu langgar. Sebabnya dididik di rumah. Lalu kada tahunya mana ngaran langgar. Jadi banyak masuk ke langgar dianggapnya langgar ini karena tengah holon-holon lo penyanyinya. Nah, jadi hendaknya bagusnya dilanggar juga, dibawahi anak buah tadi, tapi dilajari syarat-syaratnya dulu. Jangan anak buah asal dibawa ke langgar aja. Assalamualaikum Umma, ya benar pasar. Alhamdulillah di langgar sini karena kan sumbayangan banyak untung sunyi aja karena nang daur benar ada juga bang ya kampung 100 itu 99 nang daurnya. Artinya itu abahnya kayaknya nang mau urusi. Di luar itu ngajarnya jauh di luar situ. Di sini buwirit, di dalam sini buwirit, di situ inya ya Allah. Itu dilajari sambil anak buah itu sambil dilajari. Sekira jangan daun. Ya kemaamin akan tahanya goyril sudah yang di sana sujud akhir makanya dibuncus itu mulai situ mulai biar nggak tahu lagi ada nang kungpak ya pulang ke situ wah cocok banget. Jadi jarang ribet. Aku kalau turun ke masjid lagi mau bener di masjid mau mana dipacul sudah dinding karena mau juga. Kembali kalau turun lagi sini ke masjid sembahyang ribet nah jauh bener isinya kan anak aja. Nya kalau tahu di masjid karena anak-anaknya jadi matinya jarku kan anak-anak itu dibawai dipadahi. Jangan disuruh akan turuti urang, turunnya waktu itu langgar turuti urang. Jadi karena imam di muka umpat ke muka juga ya. Imam banyarin umpat banyarin juga, imam ninjak juga ya. Wala liman yusalli munfaridan aw jama'atan bi baitin aw bi mahallin hadarahu jama'atun la ya'tihim ghairuhum atau sembahyang di satu tempat nang sudah bakar rebutan juga kurangnya di situ nang lain dari jamaah itu memang kada ada juga lagi nang dihadang-hadang omong kadang-kadang dihadang nang lain juga sudah terkumpul aja jamaahnya bapak juga bakena-kena. Nah, yang dikenakan tentang apa? Jadi baik di awal waktu jalan langsung sholat. Aw ya'tihim min qurbin atau ada juga orang nang dihadang-hadang, tapi nang dihadang nih parak aja. Sudah komat aja sudah. Perhatian komatnya sampai saja Bapak buka aja sampai saja mendatangi.
nya ya'tihim min qurbin aw min bu'din lakin yajidu dhillan yamshi fihi, atau jauh juanya tapi ada kanaungan, iya kah? Ada kanaungan. Apabila ada kanaungan itu di awal waktu kau aja kalau mbak payung tulak payung. Idh laisa fi dzalika mazkur katsiru masyaqqatin, karena itu kadada masyaqqatnya. Sebab Quran itu memadakan lawan kita sudah rancak aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa. Taha ya Muhammad, Quran itu semuanya suruhannya itu tidak ada mengandung masyaqqat. Ma anzalna 'alaikal Qur'an litashqa, tidak ada masyaqqat padanya. Jadi apabila masyaqqat jauhi. Wa idza sunnal ibradu sunnat takhir, apabila disunnatakan naung maka disunatakan juga mengenakan. Apabila mengenakannya ila husulil dhilli alladzi baqiya talibul baqiya juga talibul jamaati minas samsi, sampai kepada hasil naung yang tertinggal bagi penuntut jamaah minas samsi, dari matahari. Ghayatu nisful waqti, nah penghabisannya sampai separuh waktu zuhur. Pahamlah? Sampai hingga situ dan manunya meundur waktunya tadi. Wa minhu annahu yusannu ta'khiru aidan liman li'arin tayaqqana sutrata akhir al-waqti li'anna salata biha afdal. Dan di antara masalah yang disunatakan lagi mengenakan sembahyang sebagaimana ibrat tadi bagi orang yang kada bisi pakaian, yakin ia pakoleh pakaian di akhir waktu. Ini lamun sembahyang di awal waktu bagi lanjang bulat, lamun bakena dulu sembahyang di akhiratan ada kena pokolehan apa pakaian sunat bakena dulu. Nah itu mahadam pakaian dulu, jangan sembahyang pada tahu lagi ya, nang kayak kisah si Udin lawan si Utuh lawan si Ahmad. Ini ada kisah Utuh, Ahmad, Udin bertiga. Jadi 17 Agustus Paraguan naik niur. Jadi pohon niur itu kan bisa pilon minyak juga. Naik ke situ multik niur. Nang naik berdahulu utuh. Pokoknya sebiji gugur. Utuhnya dari gugur. Naik si Ahmad 2 biji. Mbahnya naik si Udin Rabit selawar, imbah labit selawar kali hater nang bertiga beranak itu. Jadi jangan menonton di bawah ini Din. Serondonan Din lah ya Udin. Don bigi-biginya Dinlah ya. Sangkan Udin ya artinya iya membuktikan bigi-biginya seronon. Padahal ada gitu sorong serononan kelihatan orang. Ajas tukum. Ini zaman wajah ini lebih banyak ke humor aja. Sebab ini orang kasihan banyak nang tak utang. Mun tapi baloco-loco sedikit mau balik nenek, kasihan orang banyak yang stres.
Apalagi pemerintah, bupati, gubernur, stresan aja beradaan sudah. Engkau ada dulu coy, bah, ada keselar. Mau benar loh ini dah. Politik wayah ini bilang nah, pengaruhnya mau berarti mau benar. Kalau dia apa lagi mau benar sudah mau benar. Dasar ad-dunya tumburun wa ahluha daurun wa akhiruha hancurun. Li'anna shalah biha afdalu, karena sembahyang basutrah artinya bertutup aurat itu afdal dari batilan jam. Wa in tayaqqana jama'ata akhirahu, dan jikalau ia akhir yakin ia akan jamaah, waliman tayaqqana jama'ata akhirahu, dan sunat lagi mengenakan sembahyang bagi orang yang yakin berjamaah di akhir waktu. Bihaitsu yabqa ma yasa'uha lidzalik, dengan sekira-kira cukup sembahyang berjamaah. Artinya lamun di awal waktu dari salonganan sembahyang, lamun di pertengahan sembahyang juga, lamun di akhir waktu berjamaah, baik di akhir waktu asal berjamaah. Tapi arti akhir waktu cukup sembahyang tadi tuntung, hanya keluar waktunya. Daripada pentingnya apa? Jamaah. Sampai Rasulullah itu mencita-cita bagi orang yang kada sembahyang berjamaah hendak dibakar sidin rumahnya. Tapi mencita aja kada tegawi kan membakar itu kan. Bihaitsu yabqa ma yasa'uha lidzalik wa kadza law dhannaha lam yabhasit ta'khiru urban lidzalik aydan. Dan sama lawan itu tadi, artinya masalahnya lawan inya mengira-ngira jamaah dan tahada jahat benar mengakhirkan waktu pada kebiasaan. Lidzalika aydan artinya apa tadi? Li anna shalah baja'an tadi afdal. Fa in intafa ma dzukira fataqdimul afdal. Lamunnya hilang ilak nang dahulu tadi, baik dahulu aja sembahyang, ya kan? Hanya kita pakaian ya sorongonan juga, baik sembahyang di awal waktunya saja. Wa annahu yusannu aidan lil ghaib. Ganjil benar. Ini semuanya anak napa disunatakan sembahyang pakaian spesial pembicaraan ini. Yusannu aidan lil ghaib, sunat takhir aidan seperti nang tadi di atas tadi. Lil ghaib artinya karena ghaib. Itu ghaib itu awan, karena awan. Wa nahwihi mimma yamna'ul ilma bidukhulil waqti, daripada sesuatu yang menegah akan mengetahui masuk waktu. Artinya masih awan ada lagi, jadi kita kada tahu waktu masuk pas sudah kah. Kena akan dulu sembahyang, yakin akan masuk apa? Waktu. Hatta yatayaqqanal waktu, sampai yakin masuk waktu. Aidukulahu bi antat du'a as-syamsu masalan payaraha, yaitu bahwa timbul matahari umpamanya lalu dilihatnya. Au yukhbirahu biha siqatun, atau menghabarkan akan seseorang dengan matahari oleh orang yang kada berdusta. Au hatta yakhafal fawata lis-shalah, atau inya takutan kalau pina mengodo sembahyang, baik sembahyang di awal waktu aja sudah ya kan. Wa man shalla rak'atan minas shalah fil waqti fahiya as-salatu kulluha adaun. Nah ini rajin subuh nih. Barang siapa sembahyang oleh sarakaat
di dalam waktu, rakaat yang kedua di luar waktu, 5 niatnya tetap usolli fardhu subuh adaan. Adaan. Sampai rakaat. Aw shalla dunaha faqadha'un, atau sembahyang tapi kalau sampai rakaat keluar waktunya qadhaan. Ada qadhaan. Ada ini di mana manusia wanya ini kada ada sembahyang qadhaannya. Jadi hanya 4 waktu kan sembahyang lagi ya. Islam jiwanya bah lamun urang nang bermazhab ini jadi presiden hamuk tuh Pak. Lamun nang pada ahli sunnah wal jamaah jadi presiden hamuk tuh Pak. Daur tuh Pak dah. Apalagi aushalla dunaha faqada'un lima sahha min qauli sallam man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salata ay muaddatan. Siapa sempat menemuni 1 rakaat maka sesungguhnya ia mendapat sembahyang, maksudnya adaan. Waktu satir rak'atu bidzalik istimaliha ala mu'dhami af'alis salat. Kenapa jadi rakaat itu dingarani adaan? Karena rakaat itu sudah komplit sembahyang pekerjaan sembahyang, matinya sekurang-kurang sembahyang berapa? Rakaat, yaitu witir nang rajin kada tegawi juga kita. Maka Nabi mengatakan laisa minna malam yutir falaisa minna. Siapa kalau sembahyang witir bukan umat kami. Nabi sudah mengatakan itu. Rajin tertinggal witir. Tapi kalau bulan puasa beimbe panglah. Berjamaah batak raja kalau witir kalau bulan puasa. Kalau malam hari raya jangan witir subuhnya aja gitu. Kenapa? Batembakan. Kita ditangati Bupati ya, lawan Muspida karena jangan ada lagi batembakan malam hari raya itu. Kurang bertakbiran Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Mintu disuruh malam hari raya pada lamun bung ya. Diberi izin juga. Kadang kita ini kan tugas nyampaikan benar buang-buang karbet aja tuh, buang-buang duit aja. Apalagi bermasakan pulang nasi samin ya kada anjurin nasi samin dan orang sembahyang subuh. Aku aneh jadi suara orang kayak ini sebab aku hari raya kalau buka rumah juga nya ada nang tuan hatib membaca itu jangan bertembakan malam hari raya situng kan nang beelangnya lagi rumah saya di bekotnya ada aku memang kalau buka rumah juga hari raya kasihan bapak juga ya, orang garing, orang penyakit jantung, anu rumah orang kacanya guguran, kasihan orang nang rahatan gurik tambung, nang rahatan kawin tapacul, kada gampang takajut, nang mengganggu mereka. Juaan sudah ada juga di mata pulau sini jangan kayak itu lain kan ada berapa awasnya sudah
mulai zaman guru anu kada dihiraninya, namun sudah tuan guru tak kada diasik, siapa lagi yang diasik? Kan Nabi sudah wafat, gantinya ya guru-guruan, mun kada masih guru-guruan kada masih ya Nabi ngernya. Apalagi batembakan itu di sini rumah guru, di Subarang di rumah guru, kada dihormatinya lalu tuan guru bersubarangan. Mun sudah orang kampung situ pada borong tiron gurunya di kampung kurang luar pulang baginya. Mudahan Jepang dapat hidayah ya. Juaan sudah sampai itu. Ini parak kalau sudah nih. Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumadil Awwal, Jumadil Rajab, Sya'ban, Ramadan nah. Iya. Idmu adamul baqi katikrari laha. Karena yang paling banyak daripada sisanya sama lawan mau ulangi aja lagi lawan rakaat pertama tadi. Faju'ila ma ba'dal waqti tabi'an laha. Ya kah? Lil ula tadi. Bihilafi madunal ula wa sawabul qadha duna sawabil ada. Lamun qadhaan upahannya sedikit dari adaan. Jadi umpamanya terah sembahyang tekan sudah dibadakan pintu rezeki, lamun sembahyang terajin mengodok rezekinya dikurangi Tuhan. Kodoan juga rezekinya. Jadi hati orang terjadi guru lah melajari orang lillahi ta'ala sembahyang berjamaah di awal waktu pulang dasar rezekinya kan dasar orang lain mencari tumbalik tang aru-aru atau utang aja ada tuan guru kan sedang ada tak utang apa-apa malah orang berutang lawan sidin. Bihilafi madunaha wa sawabul qadha duna sawabil ada la siyama in asa bita'khir. Apalagi lamun inya salah juga mengakhirkan misalnya menonton final sepak bola pukul 2 mulai jadi lantaran menonton orang sepak bola itu berapa sekarang 42 kali 45 2 kali nah limba itu guring ya nah pada lalu subuhnya pada pukul 9 nah maginnya kalau ada pahala lalu membayang iya nang lalu tuh banget rezeki bilang ya Allah tumbang balik mencari keadaan mau berberkat piring seng sebuting pada kawang gantung wa yahrumu ta'khiruha ila an yaqa'a ba'daha as-salati. Kalau untung mereka di sini di sekumpul sini nah sarumahan di sekumpul sini nah banyak dibuka TV serumahan mendengar sifat 20 fikih tasawuf sarumahan mendengar kada bayar-bayaran pembelanya buka TV nah belajar serumahan di rumah aja kalau saya turun lagi masing-masing di rumah aja kan nyamanan tak lamun masih ada pengajian lamunnya garing atau mati sudah musibah anu tepang sifat 20 sampai ke anak minantu mendengar kenyamanan tasawuf hanya pulang mandakan tasawufnya pulang ya kahiri nangka ini ya kagibah nangka ini
ya kayak ini semuanya anak tadi ya Allah, ya kayak fikih sembahyang kayak ini, wudu kayak ini, istinja kayak ini, padahal kan nyaman benar. Harayan orang jauh-jauh salang mendatangi dulu bermotor itu ini sorong parak sini nyaman ya. Tuh kuburan Guru Saman, kuburan Guru Saman Jalil apabila hari Sabtu kambangnya semeter di atas. Orang nang berjual kambang di muka sini tuh bang, menyampai pembacaan hari Sabtu tuh. Kadang lagi orang menukari kambangnya, bawa mulut buruk baiknya dianggapnya di kubur. Tetapi limbahnya perle pengajian, siapa lagi yang menganggap di kubur itu kambang? Samunyaan mata kan melihat berataan, menceling berataan melihat berkat pengajian, berkat majelis. Nyata sudah berkat itu kalau siapa yang mengingkar, siapa yang kada percaya. Cuma itu bang tadi sayang beribu sayang orang ini penggaringan itu bang. Kemudian wa yahrumu ta'khiruha ila an yaqa'a ba'daha as-salati walau taslimatal ula kharijahu. Haram mengakhirkan sembahyang sampai jatuh sebahagian sembahyang sekalipun salam pertama di luar waktu. Sampai apa? Nang kaya itu pada boleh. Wa in waqa'at adaan na'am in sara'a fiha wa qad baqiya min al-waqti ma yasmaha wa lam takun jumu'atan fa tawwalaha bil qira'ati wa nahwiha hatta kharaja jazalahu dzalik. Lamun mintu pang urang ni sembahyang darah papanjangan bacaan ayatnya sampai keluar waktu. Itu apa? Anak boleh jajar bani keasikan rupanya lah. Keasikan sembahyang, keasikan sembahyang subuh, keasikan ayatnya Yasin non tabarak. Wa illam yuqi' rak'atan minha fil waqti li'annahu istaghraqahu bil ibadah. Itu bang, karena inya mengisi waktu dari sampai keluar dengan ibadatan yaitu dari. Jadi apabila diisi dalam ibadat biar sampai keluar waktu pada apa asik keluarnya kan, asik. Habis sudah paslon fil ijtihad bil waqti. Ini satu pasal pada menyatakan berijtihad pada mengetahui masuk waktu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Qala rahimahullahu ta'ala i'lam anna al-unsa idha dama wa ghalaba wastahkama wa lam yushawwishu qalaqu syauqi wa lam yunaqishu khawfu at-taghayyuri wal hijabi fa innahu yusmiru naw'an min al-imbisas. Ketahui olehmu wahai penuntut ilmu bahwasanya jinak hati kepada Allah apabila ia bertakalan dan kuat serta membatu dan tidak mengganggu akan dia oleh gelisah rindu dan tiada menyusahkan akan dia oleh takut berubah dan terdinding. Ini murni. Apabila jinak hati itu murni,
pasti menimbulkan semacam daripada imbisat, ujar kita bebas fil aqwal wal af'al, pada bapander dan batingkah laku. Nah itu. Kalau orang terleh sudah makom unsi billah, jinak hati dengan Allah. Nah, dan makom unsi billahnya ini memang murni, nang biasanya muntungnya itu lawan awaknya begagah benar, kabangatan imung, wal munajat ma'allahi ta'ala waqad yakunu munkaras surah, dan bisa terjadi kalau dipandang secara ilmu fikih hukumnya haram. Penderannya lawan gawiannya itu bisa sampai keluar dari hukum syariat, karena halnya ini unsi billah menimbulkan imbisat tadi, bisa nangka itu, bisa nangka itu, bisa nangka itu. Minal jaroati, karena di dalamnya si unsi tadi daripada nang kaya wani banar, wakilatil haibah kada takutan, walakinnahu muhtamilun mimman uqima fi muqamil unsi wa man lam yuqam fi dzalikal maqami wa yatashabbah bihim fil fi'li wal kalam halaka bihi wa asrafa 'alal kufri. Ini lamun bujur makomnya unsi. Apabila orangnya makom unsi itu diulah-ulah, maka akibatnya kafir. Wa misaluhu munajatu burkhin al-aswadi alladhi amara Allah Ta'ala kalimahu Musa alaihi salam an yas'alahu liyastasqiya fi ba'di Israel ba'da an tuhit sab'an sinin. Misalnya yaitu munajat si burkhin, orangnya tengah hari tangan kelihatan giginya aja daripada hirangnya. Ini Nabi Musa sudah tuhuk berdoa minta hujan, kada kabul, padahal sidin Rasul. Artinya istighosah kubron, minta hujan, karena hujan ini kada turun 7 tahun, kada gampang 7 tahun kada hujan nih kan. Nang kaya apa tumbuh-tumbuhan, kaya apa sumur, susah banget. Lamun di Singapura itu adalah banyunya tak buru suka, samunyaan rusak nasin, laut. Singapura itu kan laut, lalu ditembok diulah apa? Diulah negara. Jadinya mengambil banyu di Singapura itu kan bisa, banyunya di situ Mesir, terpaksa inya mengambil banyu di Malaysia. Lamun orang Malaysia menutup kerannya, mati nang Singapura itu kan lebih si banyu sakit-sakit lagi. Model kita kayak ini juga kerannya kan dari Rasulullah. Lamunnya ditutup kurang kerannya itu kada kau pandang lagi muntungnya. Kada kau lagi pandang muntungnya. Nah kalau dipendek kada ada bahan lagi.
Jadi lalu ujar Tuhan Musa, lamun hendak hujan turun, aku menurunkan, tapi nang membaca doanya si Burhin nang hirang melotong itu. Asal itu nang membaca doanya. Lalu dikiyau si Burhin, ikam ujar Tuhan nang membaca doanya supaya hujan turun. Kemudian wa kharaja Musa alaihissalam liyastasqiya lahum bi sab'ina alfan. Nabi Musa keluar bersama-sama 70.000 manusia. 70.000. Sedangkan riwayatnya kan 40 hikung aja, sikung nang mos tajam. Ini 70.000. Fa'auhallahu azza wa jalla ilaihi kaifastajiba lahum wa qad azlamat alaihim dhunubuhum sarairuhum khabisatun yad'unani ala ghairi yaqinin wa ya'manuna makri. Ujar Tuhan lawan Nabi Musa, biar 70.000 nang mendoakan itu tadi hujan kada mau turun, karena bahwasanya nang penyebabnya itu adalah kebanyakan dosa dan hati sudah rigat. Hati rigat. Irji ila abdin min ibadi yuqalahu Burhin atau Burhun, faqala lahu yakhruj, faqul lahu yakhruj hatta astajiba lahu. Datangi cari orang nang mangaran Burhin, surahkan inya nang membaca aku turunakan hujan. Fasa'ala anhu Musa alaihissalam falam yu'raf. Nabi Musa mencari sudah sekalinya kada dikenal, kada nang tahunya. Fabainama Musa dzata yaumin yamshi fi tariqin idzan ba'idin aswad qad istaqbalahu ba'na ini turabun min athari sujud fi samratin qad aqadaha ala unuqihi. Rahatan Nabi Musa berjalan-jalan di jalanan, tiba-tiba ada seorang hamba nang hirang. Terdapat sidin di antara dua matanya tanah karena bakas sujud, dan inya membawa pakaian selambar nang dipuntalnya di penggulu. Fa'arafahu Musa alaihi salam binurillah azza wa jalla. Maka Nabi Musa yakin di hati sidin, iya ini orangnya si Burhin. Lalu fasallama alaihi wa qala lahu masmu. Assalamualaikum ya Nabi Musa. Siapa ngaran ikam? Faqala ismi Burhun. Ngaranku si Burhun. Qala fa anta talabatuna munduhin. Ikam nang aku cari beberapa masa. Ukhruj fastasqilana. Ayo ikam lakasi, bacakan doa mudahan hujan turun. Kemudian fakharaja faqala fi kalami ma hadza min fi'alik wala hadza min hilmik wa mal ladzi badalak ana qasat alaika uyunuk am'a idatir riyah anta atik am tafsidu ma indak am istabda ghadabu alal mudnibin alasta kunta ghaffara qabla khalqil khatta'in
khalaqtar rahmata wa amarta bil 'atfi am turina annaka mumtani'un am takhshal fauta fatu'ajjila bil 'uqubah. Lalu si Burhin teh bepender lawan Tuhan. Ujarnya, ya Allah, hujan nang kada turun ini bukan gawian pian. Padahal semuanya gawian siapa? Gawian Tuhan pula. Ujarnya hujan kada turun ini bukan gawian pian. Kan menyala-nyala aja pender tak. Tapi orang kayak ini tadi Pak. Nah, ya. Dan hujan kada turun ini bukan daripada hilim sempian. Artinya pian kada bersifat hilim, maka Tuhan bersifat hilim. Kan salah-salah aja kalau dah. Iya kan? Nah, itu. Apakah sumber-sumber nang pian miliki sudah habis? Yuk, maulah. Kalau mau lah, kan lain-lain aja, pendir itu lain-lain aja. Atau meniup oleh si angin. Anadatir ya. Atau kada taat lagi si angin daripada engkau. Bukan kesenya angin kalau meniup awan. Ya kalau lalu hujan turun, kada mau lagi ke angin pian suruh. Adakah artinya nang kada taat pian angin adakah? Ataukah si angin itu merusak nang kaya pian? Dipadakannya angin merusak Tuhan. Atau pian kada limpatan sarek atas kurang nang berdosa, maka pian sangat pengampun sebelum maulah urang nang berdosa. Pian bersifat kasih sayang. Pian menyuruh orang bakasih sayang. Kenapa pian kada menyayangi lawan orang? Buktinya hujan ditahan. Atau pian hendak menampayakankah lawan kami bahwa pian ini kada kuasa lagi? Atau pian kah takutan kalau pina orang kada maasi lagi jadi pian siksa. Qala pama bariha hatta ukhdirat Banu Israel bil qatar. Maka balum tuntung lagi nya bapender, maka hujan saling labatan. Ayo. Wa ambatallahu ta'ala al-ushba fi nisfi yaumin, setengah hari samunyaan rumput subur, bulu katiak subur juga. Hatta balagor rukab nayala, sampai di lintur setengah hari aja tumbuh rumput setengah hari sampai inggan lintur tumbuh setengah hari kadang sebulan itu kan. Coba si Burhin ini qala faraja'a Burhun fastaqbalahu Musa alaihi salam faqala kaifa ra'aita hina qasamta rabbi kaifa ansafani. Jadi ujarnya, bagaimana engkau melihat pada ketiga engkau melawan Tuhanku? Lama Musa salam maka Nabi Musa marah. Nabi Musa marah nanti murid lah. Ya, Nabi Musa ngarannya lagi kan anak aja gini Fir'aun janggut habis di berumur tidak. Oh.
Carek Nabi Musa, Allah Ta'ala ya ilahi anna burqan yudhahikuni kulla yawmin salasa marrah. Musa nyo tahukah si Burhin itu saban harinya menggeliakan unda 3 kali. Saban hari unda dilocoinya sampai unda tertawa 3 kali. Mau apa Tuhan tertawa, tahu juga. Artinya orangnya locon ya, bangsa bubuhan timbul juga. Timbul kan kawalannya tersana. Wa anil Hasan, qala ihtarakat akhsasun bil Basrah fa baqiya fi wasatiha qussun wa lam yahtari wa Musa yawma idzin amirul Basrah fa ukhbara bidzalika fa ba'atha ila sahibil quss qala fa utiya bi shaykhin fa qala ya shaykh ma bala qussik lam yahtari qala ini aqsamtu ala rabbi azza wa jalla alla yuhriqahu qala Abu Musa radhiyallahu anhu inni sami'tu rasul yaqul yakunu fi ummati qaumun sya'ishatun ru'usuhum danisatun qulubuhum law aqsamu 'ala Allah la amarahum. Kagusangan rumah dari bambu di Basrah. Sekali ada nang di tengah-tengahnya sebuah rumah nang kada gusang. Waktu itu Abu Musa Asy'ari menjadi amir di Basrah itu, dihabarakan orang. Lalu sidin kiau sinang rumahnya kada gusang dibawa orang sekalinya Tuhan bana orangnya. Ujarnya Abu Musa, hai orang Tuhan, kenapa rumah yang kada gusang? Ujar sinang Tuhan ini, aku bersumpah lawan Tuhan supaya Tuhan jangan menggusangkan rumahku. Artinya Tuhan aku ancam, awas apabila pian menggusangkan rumah ulun, awas pian diancam. Kedua ini Tuhan. Jadi ujar Abu Musa, Rasulullah pernah bersabda, pada golongan umatku ini ada satu kaum yang kepala mereka itu kada pernah berminyak. Kada bisa berminyak kepala, kada bisa. Kalau bang berminyak rambut, kada bisa. Dan pakaian kada bisa ba'astrika. Tapi lamun inya meminta dengan paksaan unda kabulakan. Ya itu saja. Awas, lebih yang menghancur menggusangkan rumah ulun. Kedua itu kan. Halo. Nah ini siapa tadi? Sekon mula. Yang dulu tadi Murkon. Qala wa waqa'a harikun bil Basrah. Faja Abu Ubaidah al-Khawas faja'ala yatakhattan nar. Qala lahu amir Basrah undur la tahtarik bin nar. Qala inni aqsamtu ana rabbi azza wa jalla alla yuhriqani bin nar. Qala fa'zam atafa'azim ala nar antatfa. Qala fa'azamtu 'alaiha wa tufiha. Allah subhanahu wa ta'ala daripada orang yang kawa dipercaya. Nah ini, jadi menghajatkan kata-kata orang, tapi orangnya dipercaya. Tentunya aja yang mempercayai ini sinang gelap tadi. Walau adalah riwayatin, walaupun orang yang dipercaya ini adilnya yang disebut adil riwayat, artinya bukan adil syahadat.
Jadi kalau adil syahadat itu mesti orangnya merdeka. Dan kalau bini-bini berdua. Dan orangnya pada boleh pasif. Karena adalah syahadah itu manijtanabal kabair wal israri ala saghair. Itu sudah menjadi apa ngarannya tafsiran bagi adalah syahadah, yaitu manijtanabal kabair was saghairi wal israri artinya apa? Wal israra manijtanabal israra wal israra ala saghair. Dan ditambah lagi jangan ada tuhmah, ditambah lagi jangan abid, ditambah lagi kalau bini-bini berdua. Itu paham lah? Nah itu. Nah jadi kalau di sini masalah sembahyang mengenal waktu nang Mahabharatan itu walau adil riwayat, bukan adil syahadat tadi. Jadi artinya apabila yang memberi kabar ini abid atau satu orang perempuan tapi kita percaya, nah sudah cukup aja. Sahaja sudah sembahyang kita umpat lawan panderan si fiqh ini tadi. Yukhbiru an ilmin, tapi si fiqh ini menghabarkan masuknya waktu dari ilmunya. Artinya orangnya tahu juga di waktu. Ai musyahadatin artinya ada mempunyai penglihatan, ya kan? Penglihatan musyahadatin. Wa ka ikhbarihi adanu thiqatil arifi bil mawaqiti bis sahwi. Sama dengan kabarnya thiqah tadi, sama pada soh menentukan masuknya waktu, yaitu azan seseorang yang dipercaya yang mengenal dengan beberapa waktu pada waktu sahwin, apa aja kita terang, ya kan? Ini yang orang ini ahli jidar orangnya. Nah waktu itu matahari pada timbul, inya ahli jidar. Jadi menurut ilmunya waktu sudah sampai, lalu inya ini mengambil terompet. Nah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orangnya orang tadi, sudah kita sembahyang aja mendengar azannya. Padahal gelap benar. Si Nang Bang ini orangnya orang alim juga. Lamun Nang Bang ini orang gilaan. Pada tahu kisah matinya Nabi Muhammad SAW itu bersabda, nah itu tidak ada derajat yang lebih tinggi sesudah derajat menjadi nabi selain dari derajat ulama. Dan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab kita ini di dalam hal ehwal apapun tidak terlepaskan daripada hal ehwalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari karena kita semua itu mengatakan dengan lidah yang menyatakan daripada keyakinan hati, iqrar bil lisan
karena timbul daripada hati, ikrar dari lisan yang timbul dari ma'rifat bil janan, nang dikeluarkan dengan amal bil arkan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Kalau itu diikrarkan dengan lisan, diyakinkan dengan janan hati, diamalkan dengan arkan, iya tak sudah selamat sudah, aslan faslan sudah. Nah, asyhadu itu dua kali di mana-mana. Waktu masuk Islam, waktu sembahyang, tasyahud ngarannya, waktu adzan mesti ada itu. Itu asyhadu fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' itu lil hal wal istiqbal. Maknanya apabila lil hal sekarang, istiqbal akan datang. Sekarang dan akan datang, artinya terus-terusan. Iya, ujar ilmu balaghah, fi'il mudhari itu tufidud dawam, memberi faham terus-terusan. Seperti innallaha wa malaikatahu yusallun fi'il mudhari terus-terusan ala nabi. Apabila terus-terusan salawat ini kepada Nabi, Nabi itu punya sulbi. Masa manusia tidak punya sulbi? Apabila Nabi itu terus-terusan dapat salawat Tuhan, yang disulbi Nabi itu dapat salawat Tuhan terus-terusan juga. Masuk akal kada? Masuk akal kada? Sebab sulbi itu juz'un minal jismi, min itlaqil juz'i atau min itlaqil apa juz'i wa ilatil qul sudah masuk, min itlaqil juz' ilatil qul sudah masuk, apalagi qulnya yang disebut yusalluna ala nabi, qulnya, apalagi juzuknya. Ini supaya dipaham dan disyukuri. Orang-orang yang termasuk di juzuknya Rasulullah jangan sedih walau sugih. Betul. Kada gampang yang yusallun ini siapa? Bilangnya orang